Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Betul. Seulaweuet saleuem keupada Nabi, Rasul Ilahi nyang that mulia. Ya. Kamoe dari Sumatera Utara sudah datang kemari. Betul. Ini linto yang tadi sudah kami bawa. Oh, ya. Jangan lama-lama kami dihenti. Untuk apa diantri di atas jalan aspal? Betul. Peue na meukeusut, wahai bisan nyang tari? Ya. Apakah kami tidak boleh masuk ke sana? Boleh. Ada perkara apa mau disudi? Ya. Tolong diperbaiki adat dan budaya. Betul. Maafkan segala kesalahan kami. Ya. Mungkin pada hari ini ada yang janggal. Oleh karenanya, hai Pak Puadi, ya, bèk diantri kamoe dalam uroe pha. Pakon meunoe adat di gampông Ili, wahai akhi hana meubudaya. Masa linto sidroe Doktor Fahmi diantri dalam uroe pha. Oleh karenanya, peue na neuk sudi, hai Pak Puadi, neujaweueb kira. Waalaikumsalam warahmatullah. Pujoe keu Allah mula phon haba. Ya. Dari Sumatera Utara memang sudah sampai neulangkah. Ya. Alhamdulillah, luar biasa. Betul. Linto nyang tari pih ka troh teukuba keunoe cukup that gagah. Lôn kalon cit ulah-ulah sang cit Rajesh Khanna. Oh, betul, betul, ya, betul. Cuma bacut Teungku meutuah karena adat daerah di kamoe lagèe nyan rupa. Kenapa? Ya. Adat di Aceh Teungku meutuah si leubeh meusyariah, wahai saudara. Ya. Kon hajat kamoe meutheun sinan lam uroe Teungku meutuah. Ya. Tapi adat daerah wajéb kamoe jaga. Oleh sebab nyan Teungku meutuah, nyoe jipeugah ilèe dua kali haba. Oh. Jipeugah nyoe Teungku meutuah, insya Allah pintoe pih akan kamoe buka. Alhamdulillah. Teungku meutuah nyang dari Medan, neupeugah bak bisan laju beutiga. Pakon jeuet teulat Teungku troh datang? Peue na masalah bak jalan, wahai syedara? Karena janji bunoe ngon lôn, kau segera ka troh Teungku langkah. Ya, pakon ka troh tiga? Pintoe baru troh teukuba. Oh. Kamoe di dalam até ka kudah. Isnya Isya hai Teungku meutuah di ka tuan YouTube lam dada. Oh. Tuhan ada cut abang keunoe troh langkah. Oh. Ka tanyong bak umi ngon ayah ka geuyue peuriksa. Oh. Ka geuyue telepon ngon hai Teungku meutuah, ka geuyue teulah bak saudara ka geuyue WA. Nyoe baru troh langkah keunoe wahai rakan droe. Ni jiba peugah jinoe wahai syedara. Meunyoe nyoe ka jeuet neupeugah, insya Allah pintoe pih kamoe buka. Nyoe mak. Yo. Keunong bèk lôn luwa nyoe. Di lôn rumoh geupula bak mamplam. Yo. Mak ulôn kalon boh di gohlom na. Yo. Meunyoe neutanyong masalah nyan, neudeungoe rijang lôn jaweueb tiga. Yo. Inoe nanggroe Aceh na virus corona, wahai urusan. Benar. Maka payah ikot aturan protokol, wahai syedara. Betul. Meunyoe hana neupatéh lagèe masalah nyan, ya, nyan ka keunong denda hai rakan kiban neupeugah cara. Oh. Nyang keujeuet watèe kamoe nyang intat linto barô tanyoe macam-macam. Ya. Ladôm hai rakan masker ka hana. Oh. Nyang beudôh bak keuchik ka peugah bak teuma that gaya. Lôn rijang ulèe kari, kamoe cok bak Honda. Oh. Nyang keuinan hai biasa teulat. Laén hana meuhambat bak jalan raya. Cuma sidroe dua droe kamoe syedara kuliku ipat dari Medan. Ya. Maka jikoh hana ban lagèe kota udara. Betul. Nyang bak transit di Kuala Namu langsung Iskandar Muda wahai rakan. Ya. Trok keunoe kamoe cok ban Medan lom teulat teuga. Allah. Nyan kon saboh alasan memang meunan wahai syedara. Betul. Kalau laju masalah teulat. Nyoe peutamong leugat laju beutiga. Ya. Nyoe han jaweueb, han peutamong laju beutiga, kamoe Medan kamoe beutiga. Ya, tapi kita dulu. Ya, ya. Hai meukalon aneuk muda-muda, ya, cukup ramai teuh di halaman. Ya. Bak dikiji idang Tuhan lagèe nyan. Nyoe na cit aneuk muda kamoe pih memang teuh di tanah. Karena gaya sahabat judul ulang na. Kau buka ini nyoe na lagak tanah. Oh, kami orang dah berjaya dengan ketukan mulia. Betul. Ni jaweueb laju wahai urusan dalam kamoe beutiga. Betul. Kru seumangat Gunong Seulawah, puncak jih meugah troh u Amerika. Betul. Meunyoe masalah geurat ka lheueh Teungku peugah, alhamdulillah kamoe pih ka leuga. Nyoe hana lé dawa Teungku meusiah, nyan saboh gah ka beureh ka lheueh Teungku pih Chandra. Tapi bacut Teungku meutuah, nyoe adat daerah pih lagèe nyoe cara. Meunyoe masalah corona bunoe neupeugah masalah, jih pemerintah ka lheueh beuseudia. Nyoe pak keuchik ngon imum rasa ka lheueh peugah depan ajar oleh syedara. Meunyoe masalah nyan hana masalah, alhamdulillah nyoe di Aceh aman sentosa. Alhamdulillah. Tapi lagèe lôn peugah, dia terus dipeugah bak ibu. PKK nyan beutôi. Nyan jeuet nyang Teungku meutuah, nyan hana masalah meunyoe lagèe nyan cara. Tapi nyang peunteng Teungku meutuah, linto nyang gagah ka troh kamoe ba, ka troh Teungku ba. Nyan hana lé masalah wahai rakan, cuma bacut hai cubang jih, ikot dong kalon hidang siko kaya raya. Ya. Nyan puna soe wahai cubang, neucuba peukang laju beutiga. Oh. Kalon hidang, hidang raya-raya Teungku meutuah. Tapi sama teh bah ada kan puna. Nyan laju Teungku meutuah, bèk balè teutoh dalam ngon malisan wahai syedara. Oh. Nyan hana jeulaih wahai rakan, ka keuneuk dong inan ni sampai poh 2. Ya. Ya. Tahu, tahu, tahu. Ini ditanya tentang bawaan. Kalau nggak kita jawab, kita nggak boleh masuk. Jadi nggak apa-apa, kita jawab. Hai doktor, bah na beutôi. Betul. Ya, jadi bèk lagèe Cina kalon hi. Jadi mah, alhamdulillah, hai Teungku Isan. Ya. Neudeungoe nyang lôn jaweueb haba. Haba. Teungku Linto walaupun dari Medan, ya, adat Aceh Darussalam muphom lagèe na. Oh, benar. Karena meuturi ngon adék Fauzia, wahai rakan, ya, bak kuliah di Medan awaknyan kai-kai ada. Jadi, watèe geutanyong bermacam ragam di dalam surat percintaan, ya, sampai kepada aturan-aturan, yaitu adat budaya. Betul. Sehingga watèe geumeulangkah keunoe watèe tunangan, ya, adat-adat ngon usang ka muphom cara. Oh. Trok bak idang, watèe trok keunoe hana geuba idang Medan. Ya. Wahai rakan, idang Aceh hebat lagèe na. Betul. Dia tanyong asai dalam. Ya. Leungkap keucubang keunoe nyang kamoe ba. Alhamdulillah. Memang phui watèe teukalon watèe geudatang. Ya. Nyoe asai dalam ploh-ploh juta. Oh, wah. Laén nyan bèk dia tanyong ba. Ya. Ka sép asoe peurakan wahai syedara. Ka lheueh dudoe lé ibu bak sikhan malam. Oh. Tapi uroe nyoe hana kan keunoe kamoe ba. Nyoe bu. Ah, nyoe ibu Medan dia. Oh, ibu Medan. Oleh karenanya, wahai rakan, ya, kamu silakan laju dalam kama. Ya. Bèk trép Teungku Linto sinoe bak jalan. Ya. Hana gok sang-sang jih gok kamoe treun Honda. Betul. Bukan lé sayang lôn kalon padé. Dawi. Angén di leubah meutimpa. Ha. Peue nyang ka Teungku peugah kamoe pih ka seunang até. Ya. Nyang na toe-toe cuki dupo ka lheueh Teungku ba. Betul. Tapi masalah nyan, wahai boh até, treuk keudeh ngon até keudeh geubuka. Ha. Oleh sebab nyan, wahai cubang, nyoe na bacut treuk hai rakan neujaweueb peutiga. Karena lôn kalon linto memang that tampan. Diulah hai cubang si Iskandar Muda. Betul. Meunyoe geujak sikula memang hana lé kamoe sangsi. Ka lheueh kamoe bukti ka doktor titel, wahai syedara. Ya. Cuma bacut treuk, wahai rakan. Ha. Karena di gampông ulôn tuan nyoe teulihat Teungku Imum dulu buleuen puasa. Ha. Pat geujak beuet, wahai teutolan. Ha. Puna geujak bak pendidikan bak dayah di Sumatera Utara. Ya. Atau ureueng keunoe Aceh, wahai teutolan. Neucuba peugah beurijang, wahai syedara. Karena Aceh siat Isya, wahai cubang. Peudeh keu cubang nyang treuk geudang imum, wahai syedara. Minyak bau dia. Penting, wahai Teungku meutuah, karena seuramoe Makkah nyoe wajéb kamoe jaga. Ha. Oleh sebab nyan, neucuba peugah, meunyoe nyan ka lheueh peugah masalah, ibu-ibu peugah hana lé masalah, wahai syedara. Ya, hana masalah nyan. Ya. Saya tanya lagi tentang pendidikan Bapak. Padahal dah ada doktor lah. Ditanya lagi, macam tu, selesai pun tahu tu. Betul dunia. Ya, itu waktu ni itu kon palsu. Betul. Baik, begitu juga. Ya. Ha? Ya. Ya, Bang Ayu Rata. Betul. Di Banda Aceh na kampus Darussalam. Betul. Dua boh meureuntang na UIN Ar-Raniry, wahai syedara. Betul. Kalau ditanya tentang pendidikan, ya, sudah terpampang di papan bunga. Ya. Memang titel doktor sudah bersama Adinda sideh di Medan. Ya. Laén bèk neutanyong masalah-masalah nyan, wahai syedara. Betul. Meunan cit lom masalah agama, hana peue neutanyong bak linto nyang tampan. Oh, lah. Ka lheueh geupareksa ureueng nyan bak kantô KUA. Oh. Bermacam ragam tentang ilmu agama, wahai cubang. Ya. Carong hana ban bak geujaweueb haba. Ya. Meuntèe tapike ureueng Medan, tapike ureueng meunan-meunan meumuphom hana. Kadang di nanggroe Aceh Darussalam hana muphom lagèe nyan. Nyan deungoe cubang lôn yue baca bismillah di bawah bak linto. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa. Nyang ka cukup that paséh. Luar biasa. Ha, dia keu meuteraweh tu. Memang dah kalau linto, di keulupa. Ya. Hai Teungku meutuah nyoe ileumèe, kan nyan ileumèe tha. Betul. Nyan di jong bak nyan cukup that gagah. Ya. Nyan seolah-olah sidroe raja. Ya. Malam sipatu tinggi, ileumèe tha geubloe dipat di Jepang. Ya. Nyoe siôn selendang ipat di Arabia. Hana nyang Melayu. Hana. Hana. Oleh nyan, kupiah meukeutôp cukup that lagak. Betul. Nyoe keuh hai Bapak linto sinyak dada. Betul. Ka habéh keuteurangan ka lheueh kamoe peugah. Bèk lé neuteumanyong hai meutuah panyang that haba. Meunyoe that neuteumanyong nyoe lôn ka beungèh teuleupah. Ka teutinggai adék meutuah muphom linto muda. Bukan lé sayang si mirah pati, jipeurtat tinggi di dalam angkasa. Bapak dan Ibu sudah sampai di kampung ini. Ya. Alhamdulillah, pada Ilahi kita mohon cinta. Ya. Cuma bacut wahé putéh jih. Teungku Chik ka Teungku Waki pun hana kubah. Mama lôn rai bal kalon hana taramé wahé putéh jih. Nyan jih aki-aki ngon dua pemuda pun atoh geujak keunoe wahé Tolan, jih dua putrang wahé syedara. Nah. Hai ureueng pike wahé Tolan, karena hai makanan cukup le geuseudia. Nah. Tapi kamoe tu ih baki makanan hana tamakan wahé syedara. Nah. Cukup penting wahé Tolan. Karena masalah nyan kan kamoe ka lheueh meusiap seudia. Meunyoe nyan ka lôn peugah wahé putéh jih, ka keuh meucok kunci jinoe pidôh-pidôh kamoe buka. Hai, ya. Masalah ngon kamoe jak memang ramé han tadi, Ya. Ni, kan? Cuma payah antri-antri karena mantong virus corona. Oh. Hanjeuet jak ramé-ramé keunoe berkerumunan wahé lagi. Ya. Makanya bukan hai keuchik awak Teungku Gadeng ngon Teungku Ali teuka teuka. Ya. Nah, teuka teuka. Ya. Punya kamoe lé dua droe ayah ngon umi. Ya. Untuk dak poh sa hai ti baru trok rombongan teuma. Oh, ya. Bintang bubé-bé, cahaya keunoe sampai u ateueh donya. Bèk lé meudawa geutanyoe wahé Bok Aké. Nyoe keudeh bak MC mit laju lôn jok tiga. Alhamdulillah, pojok keurapi, neugrak gaki, bismillah neubaca. Tamong u dalam wahé gaki, nyang linto nyang tari pih bèk ditinggai di luwa. Ah, kamoe hana dawa, dawa ya.